Sinimung kaisasi Tripurahani Tripuri TSF Adong Choba Student Federation Adong Choba Yangai Ajagui Tonglalia Mia Fashal Haikeba Friday Shukrubar Sal Fung Shimi Raza Kor Aguliwo Korang Tisalai Tonglai Tongmani Mangli Tibrashani Kok Mani Kok Te Sini Laibuma Sinamung Tibrashani Te Dofa Hamjak Nai Kokborok no Roman Script Permanent Solution Kaire Untung Harino Mia Fashal Fungdam Tamani Shimino TBS Shibur Tang Nogbus Kango Korang Tisalai Tonglai Tongmani Mangli Kok temani bisingte sawi kenaraka lai tangjak dal tham dal bri sikangoro kok rijak tongmani pia tabok suk jora mungsaya prina harjak gyak kho honai haini bagai no TSF ni Adong Choba Hopong no ajogui khorang tisalai tonglai hanai tonglai tongmani mangli te o mangli wo TSF ni Adong Mani Kokborok no roman script khainani ungthing hanai o media ni bisingte temahani kok bicarka naitungni joykare dofani TV mangli wo media dong no jengbai norok jengbo pungnisimi tongmani norok bosono pungnisimi no logiri jeng coverage khai tongma bagai jeng saimano jeng tini TSF rok chin ha dofana hamjagai chin mani kokborok na hamjagai permanent solution kaise script issue no tei jeng tino jagawo movement khena phalemani TBS boto agolini ekdom kasaro no hinjago yang secretary phasingu khai montri rok asumani jaga Yang mana cini korang bong orang ya panang kana. Siapa fungni noitan sini cini serai rok. Je hada fana hamzagai cini beskang sini aitor marok. Oh jaga hayai cini mani kongna hamzagai script ni isu permanent solution ke cini tubuh sinai ini haleman cing tino ro. Halai cing tino jaga presiden kok salah kya. Presiden answer cing bini je response mana positive response enggak asan. Abagai cing oro decision naka cing tini TSF rok oro Hopong tonglainai cing nangkangai jeng orang Hopong tonglainai karena jehetu jeng minister ko jadi pun dingdana jeng tangga jeng baru ko dialog kasulainai tabo honi 10টা baje dongo almost 12-13 ঘন্টা ngi thangka chin chere rok maichaya fungni maichaya wina jeng tinarma phalemani baksaba college thangi assignment jomari phailekya baksaba tongna hani kombolok pono jeng tulaijak jeng tino jagano chini TSF ni phasingte jeng tino jaga tongsinai chini permanent solution asa jeng tino tonglai hingke chini tiprahani tin lukorno jeng omon kobong nai o language o maniko kokborok omo jeng TSF ni kokborok language omo chini tiprahani chin tiprasaro ni kok manikok jehetu manikok no tei jeng movement khlai tongoba ang chin tiprahani lukorno omon kobong nai norok omo tini TSF khai tonggra thun o phona khai tongra thun hani hinlaya oi nini ani hinlaya oi norok jotono chini movement no jodi norok song logiri pheke hangkai chini movement kha khlaio jeng tebo kaham krenge success ke manana hani tamni hingangkai pal hingangkai sal hani ya kah kok tonguba o kok pubunyong hani jeng bo puitu khayo khawo hinggang kha khlaio chin tiprahan lukorong norok jeng no logiri wana hani ambai